Z tej strony Szymon. Dzisiaj pierwszy odcinek nagrywam w realu. Sianie na polu. Tylko poczekajcie. Zobaczcie, sianie na polu. Niezłe. Traktor stoi. No, nieźle. Teraz poczekajcie, że oni wsiądą do traktora. Hej, to ja. Musimy poczekać. No, już to widzimy się, jak oni już ruszą. Wtedy włączę nagrywanie. Taka oto maszyna jest niezła. No, widzimy się, jak oni ruszą. Ale chyba na razie to będzie koniec, tylko zwiastun. Filmy też z traktorami w realu. Pa, pa.